Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсныҟа иаагоуп авакцина «Спутник Ви» раԥхьатәи апартиа. Имҩаԥысит аполитикатә партиа «Аиҭаира» актәи аизара ду. Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы даргәаладыршәон 10 шықәсала аҵараиурҭа анапхгара азҭоз арҵаҩ ду Ҷыҷыкәа Хьыбба. Аԥсны анапхгара атәыла ауааԥсыра шақәдыргәыӷьхаз еиԥш, мшаԥымза 30 иахымгакәа Аԥсныҟа иаагоуп Урыстәыла иҭрыжьуа авакцина «Спутник Ви». Ари аус арццакра алыршахеит Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва иҟазаара аан, Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы имҩаԥигаз аиԥылара иабзоураны. 6500 доза авакцина ааит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчара рминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Раԥхьаӡа иргыланы алаҵа рзыҟаҵахоит амедицинатә усзуҩцәа. Избан акәзар, шәара еилышәкаауеит, амедицина усуцәа раԥхьаӡа ачымазаҩцәа здызкыло дара роуп. Убри ачымазаҩ рмыхьра азыҳәан раԥхьаӡа дара ирзыҟаҳҵоит. Нас уи аамышьҭахь аҳәынҭқарра аус зызуа ауаа, апедагогцәа, егьыс аҳәынҭқарраҿы аус зуа, МВД аганахьала аус зуа, арра рганахьала аус зызуа, убырҭ ирзыҟаҳҵар ҳҭахуп. Авакцина шьҭоуп ацхыраара лас аҵәахырҭаҿы. Авакцина «Спутник Ви» ҭоуп иҷыдоу абас еиԥш иҟоу аконтейнерқәа. Анаҩсан дара ҭыхны иҭарҵоит заа игылоу архьшәашәагақәа. Араҟа аҳауа ахьшәашәара 18 градус еиҳамзароуп. Акоронавирус азы алаҵа аҟаҵара иалагоит аныҳәақәа рышьҭахь Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аконсультативтә поликлиникаҿы. Араионқәа рахь акәзар, уи азы заа асиақәа еиқәыршәатәуп, анаҩс аконтейнер ҷыдақәа ирҭаҵаны алаҵа аныҟарҵо аҽны ирзырышьҭуеит. Алаҵа ззыҟарҵо ргәабзиара аҭагылазаашьазы атерапевт иҟынтәи ашәҟәы рыцзароуп. Раԥхьаӡа иргыланы авакцина ззыҟарҵо акоронавирус зхызымгац роуп. Авакцина аҟаҵара азыҳәан уи нас аҳақьым иҿы анеира иаҭахуп, иаҭаху нас анализқәа аҭаны, уи аамышьҭахьоуп направление аныҟаиҵо авакцина аҟаҵара азыҳәан. Избан акәзар, авакцинагьы нас индивидуальная непереносимость ҳәа иҟоуп, акомпонентқәа иалоу ауаҩԥсы нас анамнез ганы, убри иақәыршәаны, уи аамышьҭахь авакцина ҟаиҵаратәы направление ирырҭоит. Раԥхьаӡа нас иара ачымазаҩра зыхьхьоу, ачымазаҩра нас ирзыҟаҳҵаӡом уажәы, избан акәзар, дара нас ачымазаҩра рхаргахьеит. Авакцина «Спутник Ви» ауааԥсыра ишрыдыркыло еиԥш, аҩбатәи апартиагьы ҭагалахоит. Авакцина ҟазҵо ашәҟәы инапы аҵаҩыроуп уи дшақәшаҳаҭу ала. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа излазгәеиҭаз ала, атәылаҿы адҵаҟаҵара анапы аҵаҩхоит авакцина алагаразы. Иҳәатәуп авакцина «Спутник Ви» Урыстәыла аӡәырҩы ишырзыҟарҵахьоу. Иҟоуп иара убас Аԥсны ауааԥсыра ари алаҵа Урыстәыла иҟазҵахьоугьы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшырц шәылшоит авакцинациа амҩаԥгареи акоронавирустә инфекциеи ирыдҳәалоу аицәажәара. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡаразы анашьа Сергеи Платон-иԥа Дбар диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит лаҵарамза 4 рзы. Ашьыжь асааҭ 10 рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Гәдоуҭа араион Гәыӡырхәа ақыҭа абжьаратә школ аҿы игылоу Сергеи Дбар ибаҟаҿы. Анаҩс Сергеи Платон-иԥа анышә дахьамадоу аҭыԥ иаҭаауеит. Агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Иара убри амш аҽны Аҟәа 14 сааҭ рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 15 сааҭ рзы аибашьратә фырхаҵаратә амузеи аҿы Сергеи Платон-иԥа Дбар игәаларшәара иазку ахәылԥаз еиҿкаахоит. Атәыла апрокуратура ахада ахарадҵатә лкаа шьақәырӷәӷәаны иреиҳаӡоу аусӡбарҭахь инанашьҭит Ерик Чкадуеи Беслан Бганбеи, иара убас ацәгьауратә гәыԥ алахәылацәа Даҭо Ахалаиеи, Демур Ахалаиеи, Аслан Блаббеи ршьауӷатә ус қәнагала ахәаԥшразы. Урҭ ахара рыдыԥхьаӡалоуп идырны Асҭамыр Шамбеи, Алхас Аҩӡбеи, Доминика Ақырҭааи рышьразы, иара убас Русҭам Шамбеи, Шамил Аҩӡбеи рҭырхаразы иҟарҵаз аҽазышәараз. Ари ахҭыс аҭыԥ аман Аҟәа 2019 шықәса аноиабр 22 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы. Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Аиҭаира» актәи аизара ду. Уи аусура иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара адепутатцәа, апартиа амцахара ахантәаҩы Лиосик Цыгәба. Аизара ду аҿы ажәахә хада ҟаиҵеит апартиа ахантәаҩы Леонид Лакербаиа. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟнытә аполитикатә партиа «Аиҭаира» аизара ду иалахәын 300-ҩык инарзынаԥшуа аделегатцәа. Азин сышәҭ, аполитикатә партиа «Аиҭаира» актәи аизара ду аартуп ҳәа шәылагара. Ареспубликаҿы иҟоу ачымазара ҿкы ауааԥсыра ирылымҵәарц азы аделегатцәа зегьы аҳақьымцәа рабжьгарақәа ирықәныҟәон. Аизара ду аҟны иалацәажәеит апартиа ҳтәылауаа ажәларратә ԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакыло. Уи иазкны ажәахә ҟаиҵеит «Аиҭаира» ахантәаҩы Леонид Лакербаиа. Иара иҳәеит, 2020 шықәса рзы ареспубликаҿы имҩаԥгаз аҳәынҭқарра ахада иалхраан адгылара шизыҟарҵаз Аслан Бжьаниа. Иахьагьы ҳара иара ҳидгылоит, иҳәеит Леонид Лакербаиа. Иазгәеиҭеит анапхгара ҿыц рыгәҭакқәа рынагӡара аԥырхага шазыҟанаҵаз ачымазара ҿкы ацәырҵра. Аизара ду иалахәыз, уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Ареспублика ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа дрылацәажәо Леонид Лакербаиа дазааҭгылеит афымца нхамҩа аусураҿы иҟоу акризис. Иазгәеиҭеит ари апроблема иаци иахьеи ишцәырымҵыз. Аполитикатә зҵаарақәа дрылацәажәо, апартиа ахантәаҩы ахәшьара риҭеит 2004, 2014, 2020 шықәсқәа рзы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Леонид Лакербаиа иҳәеит Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аиҿкаара амилаҭ реидкылара иацхраап ҳәа агәыӷра шимоу. Иҳәеит уаанӡатәи анапхгара аинвестициатә программақәа рышьақәыргылара аан иҟарҵаз агхақәа шмаҷым. Убарҭ ирыхҟьаноуп уажәраанӡагьы Тҟәарчалтәи ахәшәтәырҭа ҿыц аргылара зхыркәшам. Аҭыԥ змаз афинанстә еилагарақәа шьақәнаргылеит аконтрольтә палата. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа азҵаара далацәажәо Леонид Лакербаиа иҳәеит, Урыстәыла ҳара ҳетнос аиқәырхара иагарантны ишыҟоу, убри азы ирӷәӷәатәуп атәылахьчара аминистррақәа русеицура. Убри аан Леонид Лакербаиа имӡеит аԥсуаа ҳаҩныҵҟатәи аиҿыхарақәа ирыхҟьаны Урыстәыла аганахьала агәрагара ахьысҳара аҭыԥ шамоу. Иазгәеиҭеит имеиҭаҵуа амали ауахәамеи рызҵаарақәа рыӡбара аҭахны ишыҟоу, ҳара ҳмилаҭ шәарҭадара иаԥырхагамхо. Иҳәеит Евразиатәи аекономикатә хеилак Аԥсны алалара ахәҭазар ауеит ҳәа ишиԥхьаӡо. Иазгәеиҭеит ҳаҩныҵҟа иҟоу аҳәоуеиқәымшәарақәа ҳрыцәцаны Аԥсни Урыстәылеи рҿар реимадара шырӷәӷәатәу. Ааигәа ииасыз аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәа рышҟа алхрақәа раан апартиа «Аиҭаира» ахаҭарнакцәа депутатцәас иалырхит. Иааиуа ашықәс азы Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа аналырхуа, Аԥсны Ахада идгыло хазы рсиа ҟаҵаны кандидатцәас рықәыргылара ахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит Леонид Лакербаиа. Аизара ду аҟны ажәахәқәа рыла иқәгылеит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә «Аиҭаира» аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Урҭ ирҳәеит амилаҭ реидкылара аҭахны ишырыԥхьаӡо. Уаныӡырҩлак иуаҳауеит, 20 миллион аӡәы иган ҳәа. Даҽаӡәы уиԥшуазар, 25 миллион иман уи дынхар. Уара иарбан иуго уара? Уара уа абиуџьет аԥара уахәаԥшуа идамамкәа амҩа усықәуп, апути ааҵәа иҭажьны иугома, уа иҟоу апроцедурақәа ҳзымдыруа иҟоума? Ус дарбан дызмилаҭда, иԥсадгьыл дазӷьычума, зыԥсадгьыл иҭахымкәа дыҟоума, иуаажәлар иҭахӡами? Уара ииашоуп, ара ихәыҷу аӡәгьы дтәаӡам. Ацх знаҳуа афлиаг аҟны, мҳаҵә-мҳаҵәла ишаны ирыҭҳа издырҵуа, иаҳдыруеит ҳара амҳаҵә иаргьы иқьышә изықәишьуа. Ҳара ҳпартиақәа еидгыланы, ҳаидгыланы ҳаԥхьаҟа абри ҳазҭагылоу аситуациа ҭигартә еиԥш убри ҳалшо ҳаицхраароуп, убыс сгәы иаанагоит сара. Акызаҵәык исҭаху убриоуп, ҳааидгылан амцахараа роума, ҳа ҳаума, аруаа роума, зегьы аԥсуаа ҳауп. Ҳаиҵкыс иаҳа еизааигәоу адунеи аҟны уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам, ижәдыруазааит, убырҭ иаҳгәамԥхо рацәаӡаны иҟарҵоит, аха усгьы ҳара ҳтәқәа роуп, иаҳаулакгьы ҳаибачҳароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аибашьра ҟалаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, аидгылара амилаҭтә интеллигенциа раԥхьа инаргылан ажәлар зегь шеиднакылаз еиԥш, аибашьра ашьҭахь «Аиҭаира» еиднакылеит аинтеллигенциа еиҳараҩык. Аидгылара анапхгара азызуаз ашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гогәуа раԥхьа днаргыланы, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа Џьума Аҳәба, Шьалодиа Аџьынџьал, раԥхьатәи аԥсуа поетесса Нели Ҭарԥҳа, егьырҭ аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи асахьаҭыхцәеи аҵарауааи аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алакыз ҳауаажәлар рҽеизыргеит «Аиҭаира» иқәнаргылоз аидеиа хада акәша-мыкәша Аԥсны хаз ҳәынҭқарраны ашьақәыргылара. Иҟалараны иҟоуп апарламент алхраҿы, иҟалар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, командак ала, аԥыхьа ишиҳәаз еиԥш, уара сара ҳәа мҳәакәа. Нас урҭ аҳәынҭқарра идгыланы аус рур иалагар, иаҳа алҵшәа бзиа роуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аделегатцәа зегьы еицҿакны апартиа Аиҭаира ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далырхит Иулиан Бобуа. Аделегатцәа убасгьы Аиҭаира аполитикатә хеилак 25-ҩык рыла рышьақәыргыларазы рнапы иҩахеит. Аизара ду аҟны излацәажәоз азҵаарақәа рзы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы аизара ахантәаҩыс далырхит Ираклий Харчлаа. Уи 15-ҩык адепутатцәа рахьтә 14-ҩык рыбжьы ирҭеит. Ԥсоутәи агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ уахгьы-ҽынгьы аус аулоит маитәи аныҳәақәа рзы, амза 1 инаркны 10-нӡа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аахыҵтәи аҳазалхратә усбарҭа. Ишдыру еиԥш, 2020 шықәса жьҭара амза 1 инаркны Шәачатәи аҳазалхратә маҵзура Краснодартәи атәыла ҿыцә иадҵан. Ари аҩыза аӡбамҭа адкылара ҵакыс иаман Аахыҵ-Кавказтәи афедералтә округ аҳазалхратә еиҿкаарақәа русура ахаҳара ашьҭыхразы. Убри азы Шәачатәи аҳазалхратә маҵзура иаҵанакуаз аҭыԥқәа ԥшьба Краснодартәи атәыла ҿыцә иадҵан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ТАСС ииҭаз аинтервиу аҿы иазгәеиҭеит, 2022-тәи ашықәс нҵәаанӡа аспециалистцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аиӷьызтәу апроект аздырхиараны ишыҟоу. Ԥсоутәи агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура арманшәалара азҵаара шьҭыхын 2020 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Шәачатәи реиԥылараҿы. Аԥсуа радио иахьа иахыҵит 89 шықәса. Арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны иара анысит иуадаҩыз, зҿахәы аҳәоз аԥсуа жәлар рзы акырӡа зҵазкуаз амҩа. Ирацәоуп иалшаз Аԥсуа радио Аԥсни аԥсуа жәлари аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз аамҭазгьы. Аԥсуа радио аусура иазку инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿ. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба диижьҭеи иҵит 100 шықәса. Абри арыцхә инамаданы арҵаҩ ду, апатриот иаша, акыр жәашықәса напхгара азиҭоз Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган аиԥылара. Уи иалахәын Очамчыра араион аҵараҟәша анапхгара, Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа, Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа ихшара, ақыҭауаа, ашкол хәыҷқәа. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба дреиуоуп абиԥара аиҵбыра реиҵааӡараҿы азааԥсара акыр ирацәоу, аҵара-ааӡара аус аҿы ҩашьара зқәым ашьҭаанзыжьыз рҵаҩцәа. Иара диит 1921 шықәса рзы Очамчыра араион Баслахә ақыҭа. Аашықәса ихыҵуан раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ишьаҿа анеихеига. Баслахәтәи алагарҭатә школ анаҩс диасит Очамчыратәи аԥсуа школ ашҟа. 1941 шықәса рзы Ҷыҷыкәа Хьиба Аҟәатәи арҵаҩратә техникум дҭалеит, аха уи аамҭазы ихьӡеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. Лакҩакрак ҟамҵакәа дцоит афронт ахь, аха ажәыларақәа руак аан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иҩшьапык хырҵәар акәхоит. Аԥсныҟа даныхынҳә инаркны аусура далагеит ашкол аҟны, анаҩс уи аусхк иԥсҭазаара зегьы азикит. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа иқыҭа гәакьа Баслахә иара убас аус ахьиуаз ашкол аҟны наунагӡа хашҭра иқәым. Ашкол ахыбраҿы еиҿкаауп аметодикатә уада. Уаҟа еиқәырхоуп Ҷыҷыкәа Хьиба инапылаҩырақәа, иара есыҽны ихы иаирхәоз амаҭәарқәа. Хазы иқәуп хыԥхьаӡара рацәала ианаршьахьаз амедалқәа. Ҳашкол ашҭаҟны иазгәаҳҭоит Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба 100 шықәса ихыҵра. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба 100 шықәса ихыҵра анаҳҳәо, уи аԥсуа хаҵа изыҳәан, ҳәарада, иқәра рацәамзаргьы ҟалап, аха иара иҭоурых хәҭа-хәҭала уаназааҭгылалак, уи ауаҩ илиршаз даараӡа ирацәоуп. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны ибжа ныжьны дшаазгьы, 43 шықәса рзы иара аибашьра шцозгьы абри ашкол ашҭа дынҭалеит, аусура далагеит, уаҳагьы 2000 шықәса рҟынӡа абри ашкол ашҭаҟны аус иуан, еснагь аҿар рааӡара, апатриотизм рылааӡара, абри акәын ихықәкы хада, иус. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз аӡәырҩы иара хаҭала ибзиан дырдыруан. Изызҳауа абиԥара реиҵааӡара аус аҿы имаз абаҩхатәреи аԥышәеи, иааирԥшуаз ақәҿиарақәеи рнаҩсгьы Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа иԥсадгьыл дапатриотын, далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба ауаҩы лаша, абжьыуаа рҿы акәымкәа, Аԥсны зегьы еицырдыруаз ауаҩԥсы 100 шықәса ихыҵра иахьа иахьазгәашәҭо, ҳарҭ Очамчыра араион иқәынхо, Аԥсны иқәынхо ҳазынтәык зегьы даара гәахәа дурала иҳадаҳкылеит. Ари ауаҩы лаша иҩызара, иусура, иԥсадгьыл абзиабара, ари аиҭаҳәара зныктәи аиԥылара акәым, акыр аамҭагьы ауаҩы даҭахуп. Ҷыҷыкәа Разҭа-иԥа дпатриот дуӡӡан, иԥсадгьыл азыҳәаны. Абра ашкол аҽдаҿы еиҭаҳау аҵлақәа, шамахамзар аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рызынтәык зегьы рнапала еиҭарҳаз ҵлақәоуп. Ари Баслахәаа шәхала шәакәӡам, абжьыуаа ҳхала ҳакәӡам, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы рзыҳәа иҭоурыхуп, избанзар, шәкыла иҟоу Аԥсны ашколқәа, саҭашәымҵан, аха Баслахә ақыҭаҿ ада абас ашәҟәыҩҩцәа зегьы, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реиҭаҳамҭақәа џьаргьы иҟаӡам. Абри ихылаԥшра ахьазыжәуа арҵаҩцәа, ашкол аҵаҩцәа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уаҩ быргк иаҳасабала. Иҿырԥшыгаз, еталонс иҟаз дреиуан Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба. Игәалашәара наӡаӡоуп, избанзар, дыҟан, дыҟанаҵ амца ихылҵуан, амца ихылҵуаз уи ҿырԥшыган, уи ааӡаган, уи аҿар бираҟҵас ирхагыланы, раԥхьаҟа амҩахәасҭа ианыҵны, амҩа ду ахь, амҩа ҭбаа ахь, амҩа ду ахь икылызгоз мҩан. Анцәа иџьшьоуп, уи амҩахәасҭа ианыҵит, амҩаду ианылан иахьа Баслахәтәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи убри амҩа иҿырԥшыгоу шәануп, уи гәахәара дууп, ԥсыуа школк Аԥсны иҟоу, зыԥсы ҭоу, аӷьараҳәа иҟоу, зҿахәы зҳәо, аҵара-ааӡаратә процесс иҭышәынтәалан иахьыҟоу ҳәа иԥхьаӡо школуп, уи азыҳәаны даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Абра иҷкәын, иӡӷаб, маҭацәа зегьы абраҟа шәыҟоуп. Игәалашәара наӡаӡа иҳамоуп, шәара шәахьтәи акәын, аха шәхала дышәтәӡамызт, ари амилаҭ зегьы дыртәын, уи азыҳәаны ҳхы рхәаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба ашкол напхгара анаиҭоз аамҭазы арахь ҿыц аусура ҳәа иааиуаз арҵаҩцәа абыкь еиԥш дырзыҟан, иҳәа ақәиҵон, иԥышәа рымаидон. Кыр шықәса ус еицаҳуеит. Аӡәгьы даныҟамыз, хәыҷык баб ус акәӡамыз ас аниҳәоз ыҟан, аха Аҟәантәи иаама, Очамчырантәи иаама, ианааилак абри аҟәарс агәҷарақәа ишрыхӡыӡаауа еиԥш, абас дҳахӡыӡаауан. Убыс ҳиааӡеит. Иара ибзоуралоуп. Иара иаҳирҵаз, иара иаҳирбаз, ҳаԥхьаҟагьы ахәыҷқәа злаҳааӡашаз ҳазҳәаз иара иакәын. Ҷыҷыкәа Хьиба иҵаҩцәа еснагь ирылаиааӡон аԥсуара, аԥсадгьыл абзиабара. Ирацәаҩуп иааӡамҭацәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Ашкол аушьҭымҭацәа арҵаҩ ду еснагь гәыблыла дыргәаладыршәалоит. Аԥсуара ҳалааӡаны, ҳхымҩаԥгашьа, ҳтәашьа-ҳгылашьа, аԥсуа қыҭа аҟны иџьабаа иҳадыз аҵаҩцәа акыр нас ирнырит ҳара ҳҵеицәа. Еснагь иара Џьынџьтәылатә еибашьра дшалахәыз ала, еснагь аԥхьа иргылон абри Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ҳҵеицәа рыӡбахә, еснагь абас иаарту аурокқәа ҟаҵо, аиԥыларақәа ҟаҵо, Џьынџьтәылатә еибашьра иалаз зегьы ааганы абри аиԥыларақәа еиҿикаауан есымша. Убри ҳалааӡазар акәхарын еиҳараӡак, нас абыржәтәи ҳџьынџьтәылатә еибашьра аналагагьы ҳаҷкәынцәа хацәнамырха игыланы Баслахәаа рыҷкәынцәа аӷа хәымга ӷәӷәала иҿагылеит, рхы иамеигӡаӡакәа зхы ақәызҵаз ирацәоуп. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аԥхарра аҵаны. Аҵаҩцәа исахьаркны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, инарыгӡон ашәақәа, аԥсуа кәашарақәа. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит Ҷыҷыкәа Хьиба иԥа Дмитри. Иахьа абас ихьӡала иҟарҵаз иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳасасцәа иахьа имҩахыҵыз, абрахь иаҳзааз. Абзиара шәыдкылазаап, Павел Нестор-иԥа, иҳабыц шәгәыхшыла абраҵәҟьа шәтәоуп. Иҭабуп, абраҵәҟьа ашкол адиректор абра дгылоуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Абра аҵаҩцәа, ахәыҷқәа зегьы абзиара шәымазаап. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп абас саб дахьышәхамышҭуа. Ари знык акәым, ари ҩынтә акәым абас иҟашәҵоижьҭеи. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа ашкол иазынижьыз аҭынха, атрадициа бзиақәа араҟа иахьагьы еихаҳауа иааргоит. Иара дыззышәаҳәоз аԥсуара абжьы рыҩныҩуеит акласстә уадақәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Бастулков, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҵаҩы, аҵаҩы. Абас ахьӡуп Аҟәа ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аҟны иаатыз ацәыргақәҵа. Уи аҟны арҿиаратә ҩны Аинари Суриков ихьӡ зху Липецктәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школи рҟынтәи аусумҭақәа еидкылоуп. Аԥҵамҭақәа арҿиаратә проект Арт-палитра ҳәа ақәырҭагӡаны ицәыргақәҵоуп. Еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла иҭыху асахьақәа рҿы иаарԥшу рацәоуп. Араҟа анатиурмортқәа, апортретқәа, аԥсабара асахьа уҳәа ахырхарҭақәа рыла иҭыху аусумҭақәа еидкылоуп. Ацәыргақәҵа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы рҭыхымҭақәа еилаԥсаны ицәыргақәҵоуп. Ахәыҷқәа ражәа мроукәа рсахьақәа рҿы иаадырԥшыз иазааҭгылеит. Аӡиас ҭысхит. Аҷкәыни аӡӷаби амреи. Асахьаҭыхра бзиа ббома? Аиеи. Ҩышықәса ҵуеит асахьаҭыхра сныҟәоижьҭеи. Еиҳарак бзиа иббои аҭыхра? Аӡиасқәеи ашәҭқәеи. Асахьаҭыхҩы ихарц бҭахума? Макьана исыздырӡом. Аҟәеи Липецки ирыбжьоу арҿиаратә усеицура иабзоураны араҟа ицәыргақәҵоуп ахәыҷтәы арҿиаратә ҩны Аинари Суриков ихьӡ зху ахәыҷтәы асахьаҭыхратә школи рҟынтәи аусумҭақәа. Урҭ 100 рҟынӡа инаӡоит. Ҳара ҳастудиа ахәыҷқәа рықәра маҷуп, иаҳҳәап, 7 инаркны 11, 12-нӡа иаҳҳәап, зхыҵуа. Убри аҟынтәи ара ҳара ҳхәыҷқәа, нас, иаҳа хәыҷык ахақәиҭра рымоуп, иаҳа, иаҳҳәап, уажәы ашкол аҿы апрограмма ԥҵоуп, апрограмма иқәныҟәоит, ҳәарада, уа иаҳа уажәы ара ҳара ҳасасцәа иаҳзааргаз аусумҭақәа, урҭ иаҳа программала ишьақәгылоу, иаҳа иара нас аҳасабтә хәыҷык иаҳа иуадаҩуп, ҳәарада. Аха дара нас иаҳагьы акы-акы ихеибарҭәаауеит, ара ишыжәбо еиԥш, ааидкыланы илахҿыху, улазыргәырӷьо ацәыргақәҵа алҵит. Акультуратә еизыҟазаашьақәа реиқәырхареи аԥышәа аимдареи, абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа ралԥшаареи алнаршоит Аҟәеи Липецки ирыбжьоу арҿиаратә усеицура. Ари ацәыргақәҵатә проект аашықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи. Аашықәса инареиҳаны иҵуеит Липецктәи асахьаҭыхратә школи ҳареи аимадара бзиа ҳамоуижьҭеи. Еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа иара ари ҳақалақь аҿы ишымҩаԥаҳгахьоу еиԥш, иара убас еицаҳзеиԥшу ацәыргақәҵақәа дара рхәыҷқәа раԥҵамҭақәагь ҳара ҳтәқәагьы, иара Липецк ақалақь аҿы асахьаҭыхратә школа, даара атрадициа бзиаӡақәа змоу, 600-ҩык инареиҳаны аҵара рҵоит асахьаҭыхратә школаҿ. Уажәтәи ҳцәыргақәҵа, нас ари ҳара ҵыԥх иаҳхысыз ашықәс азыҳәан акәын ҳапроект ишалаз. Аха еилкаау ахҭысқәа ирыхҟьаны, ҵыԥх иаҳзымҩаԥымгаӡеит ари, иахьа уажәраанӡа иааит. Нас сара сгәы ишаанаго, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа хымԥада ҳхәыҷқәа ирбалароуп, изыҿурԥшуа ыҟазароуп, егьырҭ, нас, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа, аусушьа, рызнеишьа, нас, ҳара ара ҳанҭыҵны ацара ҳцәыуадаҩзар, ара ианааилак, ма уи ҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауагьы лҵшәа бзиоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Ацәыргақәҵа лаҵарамза нҵәаанӡа иаартызаауеит, агәаҳәара змоу уи иаҭаан ирбарц рылшоит. Ицәыргақәҵоу асахьақәа аҭира иазкӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи шьыжьлеи анаҟә хылоит, аҩаша ахәылбыҽха ақәа леира алшоит. Уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.